PNTL garante katak arguidu sira husi kazu scamming call center seidauk halai sai husi territóriu nasionál Timor-Leste. Portavós PNTL Superintendente João Belo liuhusi konferénsia ba imprensa klarifika kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha rede sosiál katak suspeitu iha scam call center ne'ebé halai sai husi territóriu nasionál Timor-Leste. João Belo hatete katak suspeitu sira-ne'e seidauk halai sai husi territóriu nasionál, maibé tuir autoridade polisiál nia hatete katak suspeitu sira-ne'e sei iha hela rai-laran. Dehan sira iha rai-liur, ita seidauk iha informasaun sufisiente katak sira sai ona husi Timor-Leste. Ita buka tuir nafatin, ita hetan ona informasaun balu katak balu halai servisu projetu, balu servisu iha loja balu, ne'ebé ita sei buka tuir sira, tuir informasaun ne'ebé mak ita hetan, buka tuir sira hodi bele aprezenta. Entaun, ita bele hatete seidauk loos, tanba ita seidauk iha informasaun ida katak sira rame to'o ona nasaun ida-ne'e, to'o ona nasaun. Ita buka tuir sira, tanba ne'e mak ohin koordenasaun ami-nian ho autoridade sira iha fronteira, ho parte imigrasaun, lideransa komunitária sira, buka tuir nafatin sira. Para sira bele responsabiliza ba aktu sira ne'ebé sira halo iha perante tribunál. Ho krime fraude online ne'ebé mak aumenta beibeik iha Timor-Leste, mak liuhusi biban ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste apela nafatin ba komunidade, lideransa komunitária atu monitoriza nafatin sidadaun estranjeiru ruma ne'ebé karik arrenda uma ka halo atividade ne'ebé iha indikasaun ho krime online atu informa ba parte polísia. Tuir dadus hahú husi fulan Juñu to'o fulan Agostu, autoridade seguransa polisiál asegura ona suspeitu krime scam call center hamutuk 500. Januário Saban, GMN.